пхиъ далахь, ялх далахь, шо долуша, Дела хьахош болуш нахана юкъе а веана, оцу хенахь дуьйна схьа. Ламаз а долуш, марха а долуш, цхьа ламаз декха дезаш воцуш, цхьа марха декха дезаш воцуш, ша Далла кхоьллинчохь харц стаг дийцина а воцуш, тӀаккха ша Далла кхоьллинчохь Дела хьехавина а волуш, ламаз хан цул санна чӀогӀа ларъеш стаг варий те аьлла, иштта ламаз хан кӀела а хуий, ламаз эцар зератехь, еаре вошуьйтуш тхо вовшах кхеттачу хенахь, соьга цо ламаз мел дукха дийцийтина хьуна аьлча, ламаз шуруташ дийцахь, арканаш дийцахь, суннаташ дийцахь, хӀара дийцахь бохуша, иштта ламаз дуьйцуш, ламаз дуьйцуш, ламаз дуьйцуш, Дела хьахор дуьйцуш, иштта Делах кхоьруш волуш. Оцу Жамилин Дуна-Хьаьжас дуьйцуш хезна, Дуна-Хьаьжа ша хьаьжа бӀаьргавайна а хилла, Шелара хилла иза. Шена хьаьжа бӀаьргавайна а хилла, дайта чу кхаьчна хьаьжа юкъахь волчу хенахь. ТӀаккха, амма Зайпуллин доттагӀа хилла иза. Зайпуллин доттагӀа хилар бахьана долуша, оцу Зайпуллигара доккха къамел хьаэцна хилла цо. Зайпул Хьаьжица цхьаьна леллачарех хилла. Дуьххьара Хьаьжа устаз лаьцна болчарна юкъера цхьаъ ву иза. ТӀаккха оцу Зайпуллера къамел хьаэцна хилла оцо. Цундела вай хьадеш долу къамел, со хьуьнан элира бахаре бохуш долу къамелаш хьалаедеш вац, хьалаедина а вац. ЗаьӀ йолуш долу къамел бен. Иштта аьлла, Хьаьжас а, Дала къайле цӀе йойла, варлаш аьлла цо. Шех лаьцна вийца да воцуш къамел ма делаш аьлла цо. Вийца да воцуш, гой хьуна, пайхамар къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера хьалавогӀуш долуш долу ижазат, заьӀ, силсила, иштта ду хьуна эвлаяийн къамел, и ю хьуна пайхамар лар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен заьӀ йолуш, вийца да воцуш шех лаьцна хабар ма дийцалаш, вийца да воцуш аш шех лаьцна хабар дийцахь, кхана догӀу долуш къематдийнахьа, мисал мехах Ӏуьргах эмкал яккха, берца буьртигах шад бе бохуш хьийзалур ду шу аьлла. Цунах хӀун ду, маьӀна хӀун ду цунна? Ӏазап лоцур ду шу, харц стаг ма дийцало маьӀна ду цунна. Цо олуш хезна ду кхой. Хьаьжас, Дала къайле цӀе йойла цунна, и Зайпуллий шайша цхьаьна а волуша, Хьаьжас, Дала къайле цӀе йойла, дуьххьара Хьаьжий Зайпул цхьаьна же араваьлла хилла ю иза. Илсхан-Юьртахь, ГӀайрах коьртахь, тӀаккха хьун йолу меттиг ю иза тахана шу дахча а, берзалой дукха болуш, берзалой дукха йолуш боьра а хилла иза. Хьаьжа жима хилла хан, Дала къайле цӀе йойла цунна. Зайпул воккха хилла. Зайпулий Киший цхьаьна лелла хилла же, жа дажо. Хьаьжа же вахала ма хиллинехь, Хьаьжа же а вахийтина Киши цӀахь сецна хилла. ТӀаккха Хьаьжа мила ву хууш ца хилла Зайпуллина цу хенахь. Цуьнгахь дерг хӀун дарж ду, иза Делан гергара хилар цунна хууш ца хилла цу хенахь. ТӀаккха жа дажо шайша а волуша, пӀераскан де хилла иза. Хьаьжас аьлла-кх, Дала къайле цӀе йойла цунна, бакъ ма ду хьуна и къамел, хьан Жамилас дина ма ду хьуна, воьлхуш ма дора цо и къамел. Оцу Дуна-Хьаьжас иштта воьлхуш до олий ма дора цо иза, иштта Зайпуллас воьлхуш до олий ма дора цо и къамел. Шен зӀенца хьадина къамел ма ду иза. Зайпулла, элира Хьаьжас, Дала къайле цӀе йойла цунна, рузбанга воьдий вайша аьлла. Берзалой дукха йолуш, жа дажош ву и шиъ, шариӀатехь бехказло ю цаьршинна ца ваха. ХӀунда аьлча цигахьа бехказло лаьтта, кхерам лаьтта цигахь. Зайпуллас элира, вайшиъ рузбане воьдахь, вайшинна жа хьадажор ду, дер ду, вайшинна жа барзо дуур аьлла. Цо ма-дийццара дуьйцу-кх аса, цо ма-аллара. Дер ду вайшинна жа барзо дуур аьлла. ТӀаккха Хьаьжа вист ца хуьлуш дӀаволавелира. Иштта го баьккхина, шен жан го баьккхина, хьан тӀе а веана, шолгӀа элира цо: «Зайпулла, рузбанга воьдий вайшиъ?» — элира цо. «Ша хьоьга олуш дерг аьлла ма аьлла», — элира Зайпуллас, реза воцуш. ТӀаккха юха а Хьаьжа дӀаволавелира. Юха го а баьккхина, юха тӀевогӀуш, тӀевалале, Зайпуллас ойла йира: «Делахь, яра шел хан жима а ма ву яра, яра дуьне дахне бахьана долуш, тӀаккха яхь муха лур ю ша, ваха веза-кх ша», — аьлла, сацам бина Ӏаш Зайпулла волуш, кхозлагӀа тӀе а веана, Хьаьжас, Дала къайле цӀе йойла цунна, хаьттира: «Зайпулла, рузбанга воьдий вайшиъ?» — аьлла. «ГӀур ву-кх тӀаккха», — элира ша. «Вахара шайшиъ». Хьажалахь, Хьаьжас муха олу рузба тӀехь дац? Рузбанга вахара, рузбанга болх чекхбаьлла. Юха вогӀуш, юха вогӀуш. Ша сихвелла воьдуш вара, Хьаьжа меллаша вогӀуш вара. Делахь хӀинца хила хӀун хилла теша оцу жах, хаа муха хуур дара-кх бохуш, сихвелла ша вогӀура, Хьаьжа меллаша вогӀура. Иштта лакхахь дукъа тӀе хьалавала гӀерташ воьдуш ша а волуш, дукъа тӀе хьалаволуш шайшиъ а волуш, волалохьа бохуш ша, Хьаьжига и а олуш ша, тӀехьаьжна ша, дӀахьаьжна ша, тӀелаьцначу борзера шена чу хьоьжуш лаьцна жа долча ву. ТӀаьхьа дагадеара шена, хьай дан дис хьан дела, хӀума мецим хир яц хьуна хьо аьлла. Шаьш тӀеоьцуш, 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 борз къаьхкаш яцара. Шаьш дӀа тӀекхаьчна ваьлча, борз хьан тӀе а еана, хьаьжина хьалха карча а керчина, ела а елла багара кӀомсалкаш а тоьхна, иштта кеп хӀоттайра цо. ДӀаело элира хьаьжа стагана. Йиъ маьӀӀехь йиъ борз яра лаьтташ, цхьацца борз хьан тӀе а йохуш, и болх беш уьш дӀаяхара. Эццехь шек велира ша, олий дуьйцу бара Зайпуллас, эццехь кхийтира ша. Делан гергара ца хилча, Делера карамат ца хилча, Дала и болх нисбина ца хилча, хила йиш йолуш болх ма бацара иза. ТӀаккха хьаьжига элира ша, хьаьжа, къинтӀера валахь шена. Оха юьртарчу наха, Киши Ӏовдал кӀант бохуш хьийзош хилла иза. Оха юьртарчу наха дуьйцуш дерг бакъ хетта хьоьца цхьацца а еза забар йинера ша, къинтӀера валахь шена аьлча, хьаьжа вист дӀа ца хилира. ШолгӀачу дийнахь къинтӀера валар дийхира цо, хьаьжа вист дӀа ца хилира. КхозлагӀчу дийнахь элира цо, ша шозза къинтӀера валар ма дийхи хьоьга, къинтӀера валахь шена, хьаьжа, аьлла. КхозлагӀа аьлча, Зайпуллах, элира бара хьаьжас, Дала къайле ца йойла цунна, вай ма, ахь ма аьлла хьуна къинтӀера девлла дара хьуна, элира цо. И Дела шен гергарчу нахаца я ца е забар йича, оьгӀазло чӀогӀа йо шух, Зайпулла. ХӀокху шина буьйсанна вай дийшина а дацара хьуна хьо Деле воьхуш. ХӀинца Дела къинтӀера а вели хьуна, ша къинтӀера а вели хьуна, элира цо. Хьаьжас муха олу, рузбанга ма гӀо. Ша рузбанга вахара, цо хьан муха гойтина?